Abuya Amiliya 1 and 2. Paɣaba so n yi banki ni na ka n zo ka ti to n deei baaji ŋɔ n zaŋ li vaabu. Kira daa guui ka zo a guui gari ba. Doli o, doli o. A ku chɛ ka bɛ ku mali hali nti bɔhi n yusi daa chi, ka a yɛli ma ni mani n-yɛn di buya kaman kuli bi mi ti yi daa maa ni nyɛ so. O yi niŋ a lala, ka tahi din wuma maa ni doo, doo ŋun pa jirambisa zuɣu ŋun ka a bɔra. Yala ti sɔri a yuli. N tahili ka chɛ shɛhira kam nyɛla jɛrigu. Ban be Radio FM maa ni nyini n-nyɛ ba, Adash 5 baa. Adash 5 m-bɔŋɔ. Bɔ n-daa nyɛ yi daamiliya maa? Alahi daa wu sharp girl. A nya do so a ni daa ku tum karima, to a daliri doo maa ka a daa tum karima. N yɛn suhila Shɛukiya ka o daa suhi o banima, ka n leeg a Shɛukiya ba ka ti ʒini lu amiliya maa. Abuya Amiliya 1 and 2. I choose to be with you alone. You know me is the reason why I made the queen of my life. You are my sunshine, girl. I choose to be with you alone. Yeah, mamboro mi. Yeah, mamboro mi. Yeah, mamboro mi. Yeah, mamboro mi. Loori shɛli a ni duhiri ŋɔ maa m poya ka bɛ lahi biɛɣu ti sayi chaŋ n-ti dali na. Abuya amiliya n-di ma ŋɔ, Naawuni yiko m-bala, nyasiri ka salima ŋɔ, yeah. Nyasiri ka salima ŋɔ, n-di ma ŋɔ, Abuya. Abuya Amiliya 1 and 2.